Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde. Baade añárar uore ki hálot guzoijjíl, ehón ki hálotot así. Ar añáráre eggúa Allaye zibá niki niyamot diyé, manúic ibá honnúa, manúiccúare siní, baade manúic ibá hondilla, manúic ibáre maincé ki gorér, ibá maincóre ki goijjé, ar manúic ibár jamaat zibá Arkanor bútore asé, aññí baror hín hotá hoití no bái, aññí Allar waste. Aññí Arkanor bútore zibá ibár dec ode sáñti ókkol asé, tará keéngorí soler, tará hondilla gorí ham gorér. Yíanoré añára báfa sinta no gorónor zoriya añára 75 bosór mula fiça hái baade aijjó añára uzu ói no fari. Tuáñra dekóro, Allar rahámot, aiyédde rahámot, yíanoré dekóro. Salvation Army supporter óite bibinno zedún Rohingya asé beggúne dekóro, ar duniyaiye dekér. Duniyaiye dekí baade, ba duniyaiye de asé de kessú na kessú ARSA re de asé supporter gorédde, baror duniyaiye bicí gorér, Rohingyar tina bec gorér. Hás gorí aññí aijjó de kessú manúic de asé de, ARSA ye ejazot diyé fán goríyoré, baade ARSA r logo diyé, ARSA r de asé de manúic ókkol diyoré, fothó ókkol boá goráiyoré, Medilin bái bái óle gana gor. Aijjó de asé de kiyé kiyé Riyasoddinor fothó aníyoré borgua dhakór, sokól hoóde borgua dóiloiyé, ín tuáñráre Allaye hoibálla ki hók diyé? Bicíttú bicí taráre zodi se tuáñráttu hoitó mone hoódde óile zalem dhaki faribá, zalemi hórkot gorédde étolla. Baade munafek dhaki faribá, munafiki gorédde étolla. Fasek dhaki faribá, faseki ham gorédde étolla. Misábazi hoi faribá, misá, misá hotá hoódde étolla. Te Riyasoddinor de asé de sokólore borgua sokól dhakibálla tuáñráttu ki odikar asé? Riyasoddin tará ziín gorér híin nana hoi faribá. Aijjó de gali guli no zargói de gurufóttu. Baade ARSA supporter, ARSA supporter hoó tuáñra. ARSA ye aró Allar rahámot, Allar niyamot endilla faito de, endilla faito de. Zodi se Abu Ammore ze hammán goijjé, hé hamor mazé Abu Ammoror dhoilla zodi se añára boni faittám, nizor zimmadarire muúntu no aní ham gorí faittám, nizor de asé de, tukabbor, fohór, hínsabazi, zimmadari, netagiri, powerbazi, iín no goríyoré zendilla átiyar dóijje de guruf zendilla de asé de sadek asé, sabek asé, sada asé. Héndilla añára zodi se héndilla boni faittám, baáror manúiccín zodi se boni faittám, ARSA supporter gín boni faittám, Allar kosóm tuáñra dekí tá diri Allar rahámot hondilla aitó de. Yá yó Allaye rahámot dedde, híntu tarár usila loiyaré rahámot aiyér, aiyér de, híntu Allattú zeddúr diya foré eddúr no de. Kiyólla? Allaye hoódde, aññí tuáñrár hátore diddi. Aññí Abu Ammoror hátore, Abu Ammoror mataátor mazé ziín átiyar dóijje ítarar hátore diddi. Tuáñrár uore añáttu zeddúr rahámot diya foitté eddúr no diddi kiyá? Tuáñrár bútore de asé tuáñra añár biccácoré homaiyó de né, keén goijjó de né tuáñra? Tuáñra supporter buli hoiyóre tuáñra de asé de koumor bodnamoré de asé duniyair mazé ezahár gorór, Ruáingar koumor bodnamoré ezahár gorór. Baade ekzonore ekzone gali guli gorór, ducmoni gorór. Toi hí ítara ARSA supporter hoór. Allaye híanolla buli furafuri zeçé 100% der rahámot, héçe 50% no der añárálla buli. Aññí taajub ói, wallai, aññí 9 October lóti, 9 October baade eçé zedún gali guli soillé gurufór mazé, aññí honó maincóre honódin gali guli no gorí. Kessú ulama ókkolor uore guccár sáte de asé de, tará elóm fori baade, tará Kuranoré buzí baade, tará kiyólla endilla gorí fare en hoiyóre, tarár de asé de aññí kessú tarár demakor giyan buddír Allar dinor ulda goré de híanolla buli taráre aññí kessú bor hotá hoói, uzon mikkama hotá hoói. hían buzíyoré aibálla hoóidi. Te tuáñra Riyasoddinor cogóloré borgua cogól dhakon, íta íba borgua néki? Yián ekkeda furafuri de asé, tuñí guná goródde no né? Ze óiba ó, Riyasoddinore borgua hálla dhaka forer, Abdur Rocídore añáttu de asé de Hindú kálla dhaka forer, Thúnkinore kiyólla añáttu ki buli hoó, giya, munafek komor, baade gali guli gorá forer, munafek hoibár rasta ekkeda asé, ítara munafeki gorédde yián añára sórasori dekír, híyan ede munafek dhaki faribá, osubida nái. Tará híyan foman goijjé, munafeki gorédde yián foman duniyair mazé, ebbe foman ói giyói, ítara dec loiyaré munafeki gorér, koum loiyaré munafeki gorér, dórmo loiyaré munafeki gorér, baade de asé de din loiyaré munafeki gorér, baade tará de asé de nizor de asé de kemotalla buli, nizor izzotolla buli, baade añára 75 bosór mula fiça háiye de yíanor uore aiyóre tará ham gorí no farer. Dhaki faribá, munafek dhaki faribá. Tará munafeki gorédde etolla. Fasek dhaki faribá, tará faseki gorédde etolla. Faseki mani háli híyanor mazé yó baza asé. Kiyá? Faseki hoilé laiyana ham, zena wagaira hamor de asé faseki ham hoó. Te ítara yían to añára faseki dhakon, añárattu de asé de kiyá no óibo, kiyá zutti no óibo. Kiyólla añára to ítara faseki gorédde yían no dekí. Fasek mani oinno oinno ham goré de, híinore faseki no hoó. Faseki hoilé nizor izzot dóngco gorí don. Zena, zenar mazé mutto on. Zena goron, iínoré hoó de faseki ham. Te hétolla de asé de, taráre de asé de, duiyán tinnán hotá hoi faribá. Ek munafeki gorédde, yíanoré munafekor foman diyóre munafek dhaki faribá. Ek de asé de, ítara misá bazi de yían, misá bazi hoi faribá. Tará ek hotá misá hotá hoó de hétolla. Ar ítarare amanot héyanotdar, amanot héyanot gorédde yían hoi faribá. Baade tará de asé de din dórmo no manedde yían taráre hoi faribá. Te hétolla aññí de asé de bicí, bicí homi aiccé eddúror mazé. Te ebbere ek fúra to no tonsa. Añárattu honikore gail dibálla to ham gorídde no. Añára ham gorídde Allaré razi goríbálla. Allaré razi goríbálla ham gorídde óile Allar ordaror mana foredde. Allaye zedún nosíya goijjé, híinottú basi táa foribó. Allaye zedún goittó hoiyé, híinottú híin gorá foribó. Gali gulir zoriya aijja Ruáingar hodún bodnam ói zargói. Ekzonoré ekzone gali guli gorónor zoriya. Gail estemal gorónor zoriya hodún añárar izzotor luksan ór. Te añára thaim asé de yíanor mazé yó añára bana de asé de WhatsApp or kuna sibi dóri dóri, baade de asé maincóre gali guli gorí óre zodi añára hamoré muúmikká loi zaito saidde óile no zaibó. Kiyé de asé de Mog bagiré ya hoor besi der, kiyé soil besi der, kiyé giya besi der. Yián keéngorí bondó goríyum de? Yiánolla zodi se uggúa gurúp banaiyóre, añára yó de kessú de asé de, keéngorí moidani hamor mazé añára kessú saájjo modot, taráre saájjo gorí fariyum de átiyar dóijje de híinoré. Tarár hamoré kessú añára keéngorí hálka gorí di faijjum de. Yiánor de asé de añára ham gorí faridde óile, rifúzit asé de híin tulóti loi fura duniyair mazé añára zedún Ruáinga baár kúla así riya. Añárattú uggúa de asé de híanolla báfa sinta gorá foittó de na. Toi baade na añárar ham muúmikká zaito. Baade ar ekkán siriyal. Bangladece híin Ruáingare dahá de dui ekzon mazé mazé dóre de híin. Bangladecóre añára musolmanor fokké de asé de estemal óibo de yián biccác uddá gorí no fari. Kiyá? Ín añára de asé de musolman duniyaittú toba óiballa de asé de bout age lóti añára rasta hín toiyar gorí félaiyi. Kiyólla ek házar musolmanor cóktire báñgi di. Bangladece yó Cék Muzibore de asé de dhoilla bodhoilla tará botará de asé de Misá hotá ókkol hoói Pakistánor uldha. Baade asólor mazé Indiyar sailliyaré goijjíl dé Cék Muzibe. Aijja tará dec sázin óiye buli hoiyóre ekkán musolman decóttu síra goijjé dé. Honó kaferor decóttu síra goijjé dé no. Indiyar sailliyaré Cék Muzibe de asé dé, baade fuk Pakistánor mazé endilla gorér, ondilla gorér, añáráre de asé dé, gai goru faiyé, ulannan tarár ikká, mukkán añárar ikká, añára ekkár habair, ítara dud hár. Endilla maincór de asé dé, demakoré de asé dé, wac goríyoré, Pakistán ekkán hondilla cókticáli accíl dé decóre báñgiyóre dui tukura goríba lagi. Te hétolla yá musolmane fiça hár dé. Ehón Bangladecór mazé ebbe no more dé hédin duizon óile more. Bangladec sázin óiye dé 54 bosór óiye, 54 bosór óiye. Tará endilla ekkán din de asé dé dahái no faribó dé. Pakistánottu síra goríyoré añárar decór mazé manúic oboidó fólana din no more. Héndilla hoi no faribó. Yá muúmikká taráttu aró hondilla de cáñda buk gora foré, hondilla de asé dé inor muillo diya foré. Kiyá? Pakistánottu síri óiye, Indiyáttu zuti óiye, cúru goijjé. Kiyólla cúzuk faiyé dé. Ó de tuáñra Ruáingga hodún, añára Ruáingga hodún de asé dé, ítarar fokké giyé dé. Te hítararé átot loiyóre furafuri de asé dé. Tará kanun banaiyóre taráttu de asé dé yián. Ki ói giyé goi? Añáráre niyalai dibálla ebbere biyakkúlla de asé dé ítara toiyari ói giyé goi. Niyalai diyagán baki asé dé, niyalai diyat asé, niyalai diyat asé, gólar nai. Niyolok. Baade untú dhak loibo, untú giya loibo, maincóre hánat, solat, firat, fiñdat, fiyat, biyakkúlla tong goríballa Ruáingga hoó dibáre. Te manúic bordac gorí no faribá, baade decóttu bair óile mottor ar híba goli no fare. Kiyólla maincóre Ruáingattú accíl dé, thaiyén sá kar. Ainté ainté, ainté ainté, Naingansá tainde, Naingansáttu de asé dé, baade, NVC tainde, NVC ttu de asé dé, ekkuare ward card, dóla card, ekkán dóla dil. Aññí taiti dóla dil yián. 98 mazé falla aññí aiccí dé decóttu baáre. Añáttu ward card yián dóra foijjíl dé. Ward card aññí failam. Ekkuare sáda gorí felail dé. Toi iín kiyór zoriya goijjé? Ruáingar zoriya gorí faijjé dé. Ziíne no buzér Allah Rahámanur Rohím, Allaye Kuranor mazé hoiyé hoóde, yá Rosúl hoóde, ítararé hoóde, tuñí zanai do. Aññí hoóde ze nobi di feçáiyi, ze kitab di feçáiyi, ze fírista ókkol di feçáiyi, tará hoóde yiánor beggúnor uldha goríyoré, tarár bafdada dinna dórmo buli hoiyóre, hoóde tarár bafdada ziín furbofurús guzori giyói, hítara iman no ane buli, hítarattú iman nosíb no buli, taráttu hoóde héndilla gorí sola foribó néki? Tarár addada baddada dórmo buli hoilé tará ziyán baza der, ziyán néki tuáñlloi suwala suwali gorér, hoóde hítara addada baddada duniyaittú de asé dé iman loiyóre mori no fare buli, taráttu yó hoóde iman loiyóre moitto mone no hoódde né tóile? Tóile tarálla buli aññí azab de asé dé bicí kothín gorí toiyar gorí raikkí buli hoó. Tuñí taráre añár azabor jahannamor hóbor ókkol zanai do. Héen gorí Kuranor mazé Allaye zanai diyé. Te yá yó añárar manúic uin Allah Rahámanur Rohím, ulama lóti loi, jeneral cíkka ókkol loi, taráttu ki óiye de yián tará zane, tará behétor zane, montor tará fíri aibó de yián aññí no dekír. Te hé manúicoré añára gail diyóre ki goittám? Gail diyóre honó ham no óibo. Te añáráttu ze manúic cíne, 10 zon ók, fañs zon ók, 100 zon ók, 1 lak zon ók, ze manúic cíne ARSAre sapotar gorór, ARSAr amiror dhoilla gorí bono beggúloi. Cék Burhánor dhoilla ó, Ustad Háletor dhoilla ó, Ustad Háletor yiántu hondilla gali guli goilló. Hodúne matár uore tuille, ar hodúne hondilla gali goilló. Cék Burhán buli hoiyóre añáttu walla, hédin añáttu asson báñgiyóre matát foijjíl fán laiggé. Cék, ar ki hoóim mui, Cék Burhán sáfore, walla, Cék Burhán buli hoiyóre tar baáse, walla, iín, auzubillah, auzubillah, Allah tui híyanor de asé de bisar tui goris, uggúa de asé de, ettú rakká de namor de asé, Cék Burhánor de asé de, bout fac ailé de asé de gali guli goijjé. Yá baade yó Cék Burhán sábottú honó ottór mazé fúinnila né gali guli? Ustad Kháledottú honódin fúinnila né? Honó zuab diyé né? Híba aikká ippá de étolla, aikká forozu thaner de, eén de, oón de, hodún ettálak goijjé bái eén de. Yá baade ítara kessú zuab diyé né? Ar honó tuáñráre zodi se Salvation Armyr torfóttu zodi tuáñráre gali dibálla héndilla ejazot dedde óile, ziíne aijjó foijjonto gali guli gorór iyé, tóile Salvation Army ye Allar rahmotottú betto óibo diri aññí hoibár ki asé? Aññí eggúa honó rúkun no, honó kessú no. Aññí Allar jamaatoré sáaijjo gorí. Añár ekkán hók asé de yían Allaye goittó hoiyé de, aññí Kuranor ayat mani di. Allaye Allar niyamotoré Allar rastar mazé hóssa goittó hoiyé, Allar rastar mazé dito hoiyé, ar héndilla dini mujahidinor de asé de muhábbot goittó hoiyé. Aññí Kuranor ayat mani di, aññí honó eggúa rúkun no boni, aññí honó eggúa mimbor no, aññí kessú no, aññí eggúa Ruáingga, aññí Allar ayat uwá mani, Allar rastar mazé de asé de, Allaye, Allar sompottire hóssa goittó hoiyé, baade ar héndilla mumen jamaat, jihadi jamaatoré de asé de muhábbot goittó hoiyé. Zodi se tuáñra jihadi jamaatoré zodi se muhábbot no goródde óile, tóile tuáñra de asé de cótanor fúañti hácor óibo, kaferor fúañti hácor óibo héngori, tuáñra munafek óiba héngori. Aññí ayat iínoré bicí dhor lage de étolla, aññí añár jamaatoré aññí honódin de asé de ki no goijjúm, omuhábbot no goijjúm, muhábbot goijjúm. Montor ítara zodi se héçe bútore kessú Allar nezam loiyaré sabet no dóile, sadek no dóile, yían hítara zane. Allar muúntu ítara zuab dibo. Zodi se ítara tuáñrare zodi gali guli goríbolla héndilla ezazot dedde óile, tóile aññí hoibár kessú nái báiyain. Aññí nosíya gorí faijjum de gali gorón yían de asé de ekkán fáca hamor bútore, yían ekkán bicí boro dhoóñr guná hamor bútore. Mazé mazé atikká utikká kessú guccár zoriya héndilla ói zagói. Añáttu yó atikká guccár zoriya. Yá bera hámica, ebbe hámica Allah. Kiyólla añáttu Riyasuddin sáb, Riyasuddinoré borgua dhaka foredde. Hámman ki, añár hámman ki? Íbar cókol zeén óibo, íbar cókol yían aññí banaiyí néki? Allar cókoloré te corot diri. Riyasuddinor cókol yían Allaye banaiyé de toó. Añáttu kiyólla borgua dhaka fore? Cókol zendilla óibo goi, aññí toó no banaiyí yían. Añár cókol zeén óibo goi, ar zonottú hálla añáre hoó fore. Cókol yían Allaye banaiyé de, hala ók goi, rañga ók goi, behoñ ók goi, tero ók goi, Allaye banaiyé de. Te aññí te coraibar ki hók? Aññí gali dibar ki hók? Te étolla zodi se Abu Ammaroré sáaijjo goródde manúic ódde óile, Abu Ammaror dhoilla gorí bana foribó báiyain, Allar rahámot keéngorí aibó de yían tuáñra dekíba. Soil no, címin no, cúna dók, cúna dók. Mog bagiré cúna dók. Ruáingar ziín ettalafi manúic asé, ebbe Mog bagiré cúna dók, záhab dók, lulu dók, lulu giya, ar ki hoó de, lulu toó Arobi hotá, híra, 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 híra mutti dók. Toó Mog bagi Arkanot theki no faribó. E Abu Ammaror jamaator muúntu Mog bagi theki no faribó, oboido de tolla. Montor añáráttu gom ówa foribó. Añára báiyain, aññí zaá deikké, añáttu bicí ferecani laiggíl, aññí bicí ferecanit accílam. Eén uggúa ottór mazé de asé de uggúa maincé ettúr ekkán hamot laimmé de íbaré endilla ekkán hotá hoói fare hoiyóre, aññí bicí ferecanit accílam. Ehón ottu ferecanit. Kiyólla Ruáinga añára hénken no siní, manúic zone hénken no siní. Insanor ekkán añára no siní, uggúa nizor zator bútottu uggúa manúic Allar rahámot loiyaré, Allaye de asé de uggúa mumen banaiyóre, uggúa de asé de nizor koumolla, nizor miçilla, nizor hókolla, nizor raitolla ham goródde íbaré eto dhoilla iín hoói kene fare? Toi híanor ferecani bos. Toi sobor gorí añáre yó hoto zone hoto dhoilla gail der. Añár maa uaré de hoboror mazé basito no der. Mori giyé de besiri de asé de aijja 10-15 bosór ói zargói. Hoboror mazé basito no der. Dile dókgói. Osubida nái. Kiyólla aññí bura ham gorí zodi añár maaré gail fúnaitam bóli, yían Allaye añáre dóitto, aññí bálai hamor mazé bálai ham gorí de héçe zodi añár maaré gail dóitto óile, yíanor bodola incáallah añár maar hoboror mazé de asé de isali sóab foóñsibo, tar maar hoboror mazé de asé de guná foóñsibo. Allaye yíanor bodola loi dibo. Aññí montor uñdda no hoi. Degó gail. Ar de asé de añár héçe gail foóñsai no faro, aññí gorí aññí bondo gorí di. Añár hasot tasot goli óle gail di no faro, aññí bondo gorí di. Hálas, zendilla añárar Amir sábore gail de, endilla beci dhoóñr dhoóñr gail di asé, beci manúic asé. Hoto zone munafek.